Ami khan khali pratna kuria nohoi de. Khali nation karne, ami khan bosti manu karne, ami khan family karne pratna kuria khali nohoi. Repent kuribole lage ami khan. Repent na kuria tok tu apni heaven jabole na paribo. Kun logote apni jhagara kurise, tai logote jai kene maaf mangibi. Kun la chur kurise, tai ke jai kene maaf mangibi. Hello, dear brother and sister. Ami biswas ase, apni khan bi Isor la kotha huni kene, apni khan la life te blessing pa ase koine. Khali Isor la kotha hunia nohoi, hoile bi ami khan huni kene ami khan apply kuribo lage Isor la kotha tu. Ki koa ase, chur na kuribi koile tu, ami khan etu khan charibole karne ami khan pratna kuribo lage. Ami khan logote ki kamjor thaki ase, ami etu loi kene apni khan logot share kurina ase. Ki karne koile prithibi te ekta pap la prithibi ase. Repent kinika kuribo bisi manu najane. Salvation kinika pabo aro heaven te kinika jabo etu najane manu bisi ase. Etu karne ami hodai Isor la kotha apni khan logote share kurina upload kuri ase. Aro apni khan la life bi moi biswas ase, ami Isor la kotha di kene thakia toh apni khan la life bi change hua ase koine moi biswas ase. Aro bi Isor logote ami khan bitor pra jai kene deep jabole ami khan bisaribo, ami khan pratna kuribole nacharibo de. Aro Isor la kotha tu hunibole alchi na kuri dibi. Moi simple ase. Ami logote bisi bhal content video banai ne kuribole nohoi. Hoile moi la mon pra apni khan sob ke Isor la kotha tu punchabole mon ase. Etu para please apni khan ami upload kuri thakila Isor la kotha tu ami pastor bi nohoi, reverend bi nohoi. Hoile bi apni khan first pra last tok huni dibi. To apni khan bhal pra bujibole paribo aro apni khan blessing bi pabo. Ami aji main important Isor la kotha hoile bi olop hoile bi apni khan logote share kuribole mon ase. Please apni khan pra pratna kurina huni dibi koina apni khan logote moi request kuri ase. Aji moi Isor la kotha naja kene khata pra pratna kuribo de. Ami khan ke pap pra bachai dia la Isor, ami khan alag rasta kote bi nai Isor, pap pra bachibole karne khali apni ase Isor rasta tu Prabhu. Aji bi Isor moi apni la kotha olop hoile bi share kuribole thakia tu Isor moi ke safa kuri dibi Isor, ami tu ekta papi manu ase Prabhu. Aro Isor moi pra kobole thakia tu Isor Holy Spirit pra kobole dibi Isor, moi la mukh pra ulabole na dibi hoile bi Holy Spirit pra ulabole dibi Isor apni la kotha tu Isor. Aro sai kene thakia manu khan ke bi aro Isor Prabhu sai kene huni kene thakia manu khan sob ke bi Isor khali hunia nohoi Isor, hunia ekla nohoi, huni kene apply kuri kene tahan la life te blessing hobole dibi koine Jisu laga naam te mangi ase. Amen. Aji moi share kuribole thakia la Bible portion tu ase Matthew chapter 7 verse 21 pra loi kene 23 tok puri dibo. Not everyone that says unto me, Lord, Lord, shall enter into the kingdom of heaven, but he that does the will of my Father who is in heaven. 22. Many will say to me in that day, Lord, Lord, have we not prophesied in your name, and in your name have cast out demons, and in your name done many wonderful works? 23. And then will I profess unto them, I never knew you, depart from me, you that work iniquity. Yate ami khan ke Jisu Krista para direct ami khan ke koina ase. Isor, Isor koa manu sob heaven te najabo koina ase. Ami khan la life te bisi manu khan, Christian manu khan ase, Christian ase, pratna tu kure, hoile bi bitor la pap tu ami khan pura na ulai. Etu karne ami aji apni khan logote kinika confess kuribo Isor logote, aro heaven tu kinika jabo, ami etu la bare tu apni khan ke kobole mon ase. Not everyone that says, Lord, Lord, and shall enter into the kingdom of heaven, koina ase. Bisi manu khan Isor, Isor koi thakile bi, jun manu khan heaven te thakia la Baba la ichha na kuribo, tahan tu kitia bi heaven te najabo koina ase. Hoile bi last te, I never knew you, depart from me, you that work iniquity, koina ase. Bisi manu khan, ami khan Christian manu, Christian ase koine pratna tu kure. Manu karne bi pratna kure, family karne bi pratna kure, nation karne bi pratna kure. Hoile bi moi nijor karne, ami nijor kinika tu pratna kuribo najane. Ami nijor kinika confess kuribo najane. Pap tu bitor te chupai kena ase. Hoile bi church te preacher preach kuri kena ase. Bitor te pap chupai kena ase. Hoile bi gana te lead kuri kena ase. Choir te lead kuri kena ase. Aro bahar te tu Pharisee ase. Bishi Christian manu khan Pharisee bishi ase. Ami aji direct kobo. Ki koile galti ase. Bishi manu khan choir te jai kene pap kura manu bishi ase. Aji choir jabo koine pregnant hoi ja. Church la piche jabo, pap kuribo, enika bishi Christian manu khan ase. Itu karne ase, norok te jabole karne. Pratna tu kure, choir te jai, church te jai. Hoile bi Isor para ki koina ase, itu namane. Itu karne ase, heaven te jabo, or heaven te na jabo. Pratna bi kure. Satan ke bi bhagai, prophesy bi kure. Hoile bi bitor la pap tu na ulai kitia bi. Itu karne ase, Isor, Isor koi thake, hoile bi heaven te na jabo. Isor para ki koina ase, Bible la hisab te ami khan jabo lage. Bible te ki koina ase, ami khan itu la hisab para jabo lage. Hoile bishi manu khan church te preaching kure, hoile bi bahar te ja time te chor kure, modu khai. Apni Isor la kotha ke follow kuri ase? Bishi manu khan preach tu kure, choir te gana kure, special number bi diye. Hoile maiki logote jai kene, rati hoise koile maiki logote jai kene pap kuri ase, chukri khan logote pap kuri kene ase. Rati te pratna kuribo, din te tu pap kuribo. Phujur te church te jabo, Sunday te church te jabo, bishi bhal nishina. Hoile bi, apni aro moi ekta Pharisee ase koa toh ami khan janibo lage. Itu karne ase. Pharisee khan toh kitia bi heaven te jabole tahan karne jaga nai. Aro bishi manu khan toh lamba lamba pratna bi kure, kinika pratna kuribo? Jaga jaga karne bishi pratna kure. Hoile bi last te nijor ke sa time te nijor toh pap te thaki kena ase. Bishi manu khan prophecy kure, itu prophecy kure, bishi church khan te ajikali misa misi la wrong teaching, wrong prophecy bishi koa ase. Sabi, dunia te, itya New Testament aha time te kun bi prophet kun bi nai. Moi prophet ase, moi prophet ase, tai tu prophet ase, itu khan biswas na kuribi. New Testament aha time te kun bi prophet nai. Ami khan Bible sa time te prophet koa tu ekta bi nai. Old Testament te prophet thakishe. Hoile New Testament te enika ekta bi prophet thakia nai. Ami khan kinika heaven te jabo? Ami khan nijor la mon bisaribo lage, repent kuribo lage. Church te ja khali kila nohoi. Bishi Christian manu khan tu khali Sunday te church te jaile hoishe, etu ase. Sunday te pratna kurile hoishe. Bishi manu khan, bishi Christian manu khan Sunday te khali Bible lukine church te jai. Sunday te khali Bible khule church te. Hoile Monday para lukine Saturday tok tu tahan la Bible tu moila para bhorta hoikene church te Sunday jabole time te Bible tu safa kurine jai. Enika Christian bi ase. Etu para brother and sister, ami khan khali pratna kuria nohoi de. Khali nation karne, ami khan bosti manu karne, ami khan family karne pratna kuria khali nohoi. Repent kuribole lage ami khan. Repent na kuria tok tu apni heaven jabole na paribo. Kun logote apni jhagara kurise, tai logote jai kene maaf mangibi. Kun la chur kurise, tai ke jai kene maaf mangibi. Confess kuribi. Aro kun pastor para apni ke spiritual te tanibole pare? Kun para, kun pastor hosa te ja ase, tai logote jai kene pratna kuribi. Apni logote takat pabole karne. Ami bi pap te na giria nohoi, etu nohoi. Pap te gire. Hoile moi pap kura time te Isor la servant logote polai. Jun manu moi karne spiritual te tanibole paribo. Ami jai kene tai logote pratna kure, confess kure. Etu piche moi logote pratna kuribole mon ahe. Ami khan kun laga poisa bribe loise, kun manu la misa misi para poisa loise, etu khan logote jai kene apni confess kuribi. Apni wapas dibole naparile bi etu confess kuribi. Apni kunba manu la murgi chur kurise, kunba manu la anda chur kurise, kunba manu la poisa chur kurise, kunba manu la kapra chur kurise. Nohole kunba manu logote dushman thaki ase naki apni? Tai logote reconcile kuri lobi, maaf mangi lobi. Apni heaven jabole mon ase koile toh. Bishi Christian manu khan ase. Church te jai. Dress bhal lagai ne church te jai. Hoile manu logote dushman rakhi na ase. Aro pratna kure. Isor para kitia bi apni laga pratna na hunibo. Isor para apni la pratna hunibole mon ase koile tu, hunibole dibole mon ase koile tu, apni kun logote dushman thaki ase, tai logote jai kena confess kuribi, tai logote reconcile kuri lobi. Jisu Krista para ami khan ke etu sikhaise. Verse 22 tu koi na ase, "Many will say to me in that day, 'Lord, Lord, have we not prophesied in your name, and in your name have cast out demons, and in your name done many wonderful works?'" Apni Christian ase, bisi asurit asurit kam kuribo paribo, Satan ke bhagabo paribo. Hoile bi apni la bhitor te thakia la pap, apni laga bhabna te, apni laga dimag te pap thakia tu apni ke hodai pap te girabo. Manu tu apni ke, apni wonderful kam kuri ase koine apni ke dikhibo paribo. Hoile bi apni la bhitor te pap thakia tu Isor para jane de. Manu para kun bi apni ke nadikhibo, apni pap kuri ase koa tu, apni logote pap thaki ase koa tu kun bi najanibo. Hoile bi Isor para jane apni la mon tu. Etu para ami khan bisi manu khan many wonderful works koi na ase. Bisi manu khan asurit asurit kam kuribo. Hoile bi Isor para tu apni la wonderful kam kuri thakia la kam tu, asurit kam kuri thakia tu Isor para reject kuribo de, kitia bi namanibo. 22, 23 te koi na ase, "And then will I profess unto them, I never knew you. Depart from me, you that work iniquity." Bisi Christian manu khan, Hindu manu khan ke tu ami khan charibi. Hindu manu khan tu Isor najane, hosa Isor ki ase najane. Baptism loi ami khan Christian manu khan. Apni baptism loise koine apni heaven jabo paribo? Bible koi na ase, apni first repent kuribi, baptism naloa age te. Etu piche te apni baptism lobi koi na ase. Bisi manu khan baptism loise koi. Baptism para apni la pap safa kuria nohoi. Apni la pap safa hua nai de tate. Jisu Krista la khun para khali apni la pap tu safa kuribole paribo. Bisi manu khan baptism loise koine hoise, pap safa hoise, enia bhabna kure. Etu right nohoi. Ami khan la pap tu safa kuribole karne tu ami khan Jisu Krista logote jai kene humble kuri kene, ami khan confess kuri kene, ami khan la pap tu confess kuri kene, Jisu Krista para khun, tai la khun para dhulai dia piche, etu piche apni la pap tu safa hobole paribo. Pani para kitia bi apni la pap safa hobole naparibo de, brother and sister. Apni salvation napabo. Apni laga pap pani para dhulabo naparibo. Pani para apni ke salvation anibo naparibo. Khali Jisu Krista laga khun para apni la pap safa kuribole paribo. Etu karne ami khan time ase, Isor para time dia time te ami khan repent kuribi. Jisu Krista para ami khan ke aji tok kile zinda rakhi na ase? Iman kiman ami khan pap kuri thakile bi ami khan ke kile time di ase? Ami khan ke morom ase. Ami khan ke hellfire te jabole dibole mon nai. Etu karne ami khan ke time di ase, repent kuribi koine. Dangor dangor church banai. Hoile bi pap kuri kuri ne pulpit te jai ne message di ase. Etu khan sob galti ase, brother and sister. Etu para ami khan la life tu, ami khan heaven jabole karne ami khan prepare ase nai? Ami khan hodai ready thakibo lage de. Apni la pap ke safa kuribole karne khali ekta rasta ase. Apni Isor la cross te jabi, Jisu Krista la cross te jabi. Etu piche te apni la pap tu safa kuribo. Ami la life te bi enika thakishe. Ami poila Pharisee thakishe, manu la age te pap kuri thakishe, Isor la age te pap tu kure hoile bi church te gana kure, pap kure hoile bi preaching kure, enika thakishe. Hoile bi aji ami la mon bisara time te ami logote kiman pap thakishe, Isor para moi ke sob dekhai dishe. Etu para brother and sister, ami khan la mon tu tan na thakibo de. Ami khan Pharisee nisna na thakibo de. Heaven jabole kinika jabole ase? Ami khan repent kuribo ami khan la pap tu. Ami khan hodai Isor la presence te jabo lage de. Ami khan din te kiman pap kuri jai, ami khan najane. Etu karne ami khan name same la Christian nohobo, Pharisee la Christian nohobo ami khan. Hoile bi ami khan hosa la Christian hobo lage. Ami heaven jabole karne ami prepare ase nai? Ami preaching kuribole karne ami prepare ase nai? Ami khan pratna kurina bisaribo de. Ami khan bishi prophesy kure, Satan ke bhagai, etu nohoi de. Ami khan nijor la mon bisaribo la time ase. Bishi prayer center te hallelujah, hallelujah, praise the Lord, praise the Lord koi na ase. Repent kuribi etu la bare te nakoi. Bishi church te. Etu para ami khan repent laga message dibo lage. Brother and sister, ami khan deri noha age de, Isor para ami khan ke time di ase, ami khan bhal para repent kuribo de. Aru ami khan sob bi face to face dikhibole napaile bi, ekdin heaven te ami khan dikhibole paribo de. Please, apni khan para Isor la kotha ke alchi nakuribi, aru hodai church te jai kena Isor la kotha tu ki koa ase, etu ke bhal para huni kena Isor la blessing pabole kuribo de, alchi nakuribo de ami khan. Aji moi khata para share kuri ase, ami koa time te galti kurise hoile bi ami ke maaf kuri dibi, koa time aru lobole olop thakise hoile bi Isor para apni khan sob ke bi blessing dibi koine moi la pratna ase. Apni khan bhal para huni dia karne apni khan ke bishi thanks di ase.